batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adijja Rohingya zati báiyain ar bóinain? Ziín niki Bormát Arkanor zobinottú, Arkanor zobinottú hízorot goijjó, Arkanor zobinottún hókottú maárum ói giyói. Beggúnoré ekkán hotá hoitó somodde báiyain, bóinain. Añáráttu hók ziyán añzi giyé goi, yíanoré añáráttu tuat táa foribó, kucíc adde meénnot zari raká foribó. Añáráttu hók añzi giyói de noó, añáráttu hókkoré cíniyoré harí loi féille de hone? Bormár zalem terrorist goórmene. Cér baade Mok fudún uçíyoré Mok bagi buli hoói, Arkan Armi buli hoói nam diyaré. Añárar ekkán adá foran accíl de. Bor forannán Bormár zalem goórmene loi félaiyé, laásottú ekkiné gorí añárattún zaibar ottó óiye dé, foran bazir óiye dé, yíanoré loi foijjonto thanathaní, súlasuli gorí diba, Mok bagi terrorist ókkol uçíyaré Rohingyar akéri cañs dom ziyán asé, yían foijjonto hári loibolla saár. Onorá buzí faijjó, añáráre beggúne hók mari goríbolla toiyar óiye dé. Añáráre zulum goríbolla, añáráre hókottú maárum goríbolla, añárár zaga zobin, sái sombot, añárár átor mazé kessú nái, beggún añáráttu hári loi félaiyé. Laásottú añárár jan foijjonto basái no farir, añárár janor uore yó hótara gorár mazé hámica kucícot asé. Ziín age gorónor accíl, Mogé adde Bormáiye miliyóre goijjíl. Híyar baade Bormá hoó dibáre mari dóriyaré de asé, theliyóre Mogé niyala félai, ehón Mogé Arkanoré hókumot goríbou héen goór. Híyar baade Mogé hókumot gorédde óile Rohingyalla ki cánti óibo, bála óibo? Sílsilai foóila cúrur mazé uddá hóraf onorá soó. Tók de hókumot goríbou, tók de hókumot faibóu, tók de añáráre hókum goríbou, tók de añáráre uggúa insán buli hoiyar de asé izzot goríbou, manibóu, rakíbou, iín de duror hotá. Foóila cúrur sílsilai uddá endila hóraf de, Mok iíne átiyar zurai faijjé mottól Rohingyar matá sasá mara cúru óiye. Tóile añára Rohingya ókkol, añárar hálot ki óibo? Añáráttu basibólla bóli añáráttu át théng lara foribó né? Zalem loi, terrorist loi mukabela gorá foribó né noforibó de yían añára nizoré nize báfi sai. Añárattún dhoilla bodhoilla átiyaror fathi bicí banaiyé de asé. Beggún ek óiyaré miliyaré zalem terroristor mukabelar mazé kiyólla tíyai nofarir? Allaye ki añáráre toufikor madda no de dé né? Allaye añáráre ki himmot no de dé né? Allaye ki añáráre gairot no de dé né, jozba no de dé né? Beggún di baade yó gumra boinní de añára, begairot boinní de añára. Gairot ola insán bonibólla kucíc goríyum fottí ekzone. Ziín añáráre kafere zulum goijjé, iínor bodola loibólla toiyar óiyum ki noóiyum, meérbani gorí óibolla kucíc goró, zane dile toiyar óizogói. E bosór 2025 Romzan fúrai baade, Id zaiyói baade, fottí ezzone Mok bagi terrorist loi mukabela goríbolla toiyari lo. Moge hoódde ki, Rohingya honnúa, Bangali honnúa, Kala honnúa, hoóde Musolman honnúa, Muslim honnúa, hoóde añára nosiní. Yíanoré añáráttu zainto mone hoór. Tóile guru suda Mok iínottú demak nái de hétolla, Ruáingga honnúa diyó nosíne, Musolman honnúa diyó nosíne, tóile nosíni baade etókkal añáráre ki hoiyé dé? Hoóde Bangali kala, Bangali kala, Bangali kala. Añáráre ki hoiyé dé? Bangali kala. Tóile añára Bormáró noóile, Bangladecóró noóile, añára keéngorí Bangali óilam? Báfi sai ekkená gorí. Mogé añáráre Bangali kala buli hoi dhake. Kúb einla añára Bangali buli hoi estemal goré. Bangladece hoódde ki, ín añár decór manúic noó, ín age dóri Arkanor mazé accíl dé Ruáingga zati ín. Tuáñra mari mari ekula far gorái do, fúde mari mari ekula far gorái do, ekula far gorái dile buli añáttu luwa foribó niki manúic ín, ín de añár decór manúic noó. Bangladece saf saf gorí aré hoi di felaiyé. Ruáingga hín 1400 bosór age dóri de asé, mani Mog fúdda táibar boóut agottú di Ruáingga hín hé zagar mazé bocobac gorí de táke de. Yían añára zani. Te tuáñr sobut ki asé? Añára zodi Bangladecór óitam buli, añáráre Bangladecóttun Hók diya foitto, hók mani right ziyán asé, citizenship ziyán asé, Bangladecóttu diya foitto. Añára Bangladecót no de tolla Bangladece añárar hók yián kiyólla dibo, no dibo. Ar añára Bormar decór modde ói baade, añárare Bormaye yó hók yián, citizenship ziyán asé, yián age dile yó fisóttu hári loi féille. Yar baade hári luwat asé de, diya moze nái, honikka dedde nái. Yián mani ki? Yián mani óilde añára musolman de hétolla buli, musolman tara fosón no gore de Bormar zalem ókkole. Hétolla buli añárattu musolmanor tagotore, jozbare, gairotore bota urai tula foribo, zen niki naraye tokbir, Allahu Akbar di ura foribo, tiya foribo añárattun. Allah taala de asé añárare Kuran hádisor modde dahái diye de ki, jihadi fi sabilillah. Jihadi fi sabilillah ziyán asé, fottí ekzon musolmane zane, ze koumor uore, ze musolmanor uore gair koume zulum goredde óile, zulum goitte goitte mosóit madrasar uore foijjonto goijje de óile, zulum goitte goitte de asé añárar maa boinor, fordawala maa boinor foijjonto izzot loi uiththé de óile, ar tuáñra sofór no goijjó, ar tuáñra bordac no goijjó, zattu ziyán asé, híyan lel tuáñra mukabela goró. Aijja átiyaror honó zorurot nái. Laçí faiyó, zólir thena faiyó, foñsa haim faiyó, ze kessú faiyó, dousúri faiyó, tuáñra mumikká zat táko, Allaye de asé jihátor rasta dahái diyé. Toh añára musolman ói baade, Kuran hádis fori baade yó, añára jihátor rasta yián no dórir. Jihátor ham yián no gorír. Gorédde ítare hóraf manúic hoóir, hítare dóriyare tabbe gorí, tabbe ókkole de asé ítare dóri ikká lagai dir, uikká lagai dir, uikká golai feler, uikká golai feler. Tóile añárálla ham goríbolla jihádor lidar ókkol uçé de híinore zodi ducmoni gorídde óile honikka añára hók faiyum né? Añára hók faiyum né? Jihád nize no gorídde no gorír. Goríbolla uggúa de asé koumor bútottu baádur nojuwan uçé de íbaré dóriyare honó mikká zodi golai feladde óile, añárálla ham goríya honnúa, añárálla ham goríya de no táker endilla óile, añára de gulam, gulam boniya na táito sair zindigi bór, tóile añáráre kafere gulam no banai ki banaibó? Tóile añáráre kafere gulam no banai ar ki banaibó? Honó girós banaibó né? Hétolla ana añáráre dhoilla bodhoilla estemal gorí farer, Bangali hoilé añáráre hoi farer, há? Kala hoilé añáráre hoi farer. Añára híinor juab di no zani de hétolla hoi farer diri. Añára zodi juab di zaintam kiyólla? Añáráre Moge zodi, Moge Bormaye zodi kala hoódde óile, Mog hítare dóri montor zat kalarot dóriyare zodi fusár loitam, kala sura bale, héen hoitam, híte ekkán hoitó, noóile tui musolman héen hoitó, noóile Bangali héen hoitó. Héen hoódde óile añára híyanor juab di faittam. Kala sura name mici. Cóno Rohingya Thairengsa Muslim be dina ingega. Héen hoiyaré añára hoi faittam. Moigga íte de asé torok kaitó yíantun. Yá de asé, añárar kala hoilé yó fúni zairgói, lati maillé yó lati hái zairgói, yíanor juab dibolla uggúa héndilla añárar manúic no accíl de etókkal, hétolla bóli kala hoó de yían añárálla dhoóñr gail. Kala mani naforot, ínca, fokór. Yían mani añárar sóbut goráito saá de ki tuáñra Bangladecór. Añára Bangladecór noóle, añára de Bangladecór noó. Añára hoidin Bangla hotá yó noó. Añára hoide hotá ín Bangladeci yó no buzé. Bangladece hoóde hotá ín añára buzíle buzí de, kintu añárar hotá Bangladece no buzé. Buzíle yó hátkane yá buzédde kiyólla, 8-9 bosór zehón niki Rohingya fúdun zaiyaré héçe táker goi, héçe mater goi, tará héntu han di diyaré, diyan di diyaré hátkane Bangladecór maincé Rohingya bacá cíkile yá cíkito saádde. Zeén niki Bangladecór maincóttu kiyólla cíka forer Rohingya hotá. Uggúa faik falisó, uggúa báttua falisó, uggúa báttua íba yó de Rohingya hotá cíki fele. Uggúa de asé faik forinda. Há, insán fúdda no. Híba uggúa de asé januar. Híbare falo de óile uggúa faike uddá de asé Rohingya hotá hoi fare. Ze zat ókkole de asé uggúa faikore fale, faik híba hé zator bacá loi fele. Mane, tóile mor zati Rohingya musolman ókkol báiyain, Moge bóle añáráre no siner de, honnúa Rohingya, honnúa musolman no siner. Tará sine de bóle Bangali ar de kala. E yián mani Arkanor fózzat naforot ínca Mog ókkole agottú loti banai raikké de añárar uore zulum goríbolla ekkán de asé rasta ittar goijjé de. Rohingya koum buzí kiyólla no faror onora? Añára bát hái dhoóñr óiyi de né naki oinno kessú hái ar dhoóñr óiyi de? Elóm tura foillé foijjí, no foillé no fori. Tarfore demak tó asé, Allaye diyé de. demak yíanoré estemal gorí na. Duniyar modé, fura duniyar modé onorá eggúa suk áñçaiso. Inglicor modé hoódde citizenship, ziyán ekkán fura koumottú ekkán hók right táke. Bangladecor modé asé nagoritto ID card. Zar zar de asé hók tete faiyé. Bormar modé óile de asé mapundi card. Malaysiar modé óile IC. Tóile añára Bormar modé táki de hísabe añárattú mapundi card fua fori dile mapundi card, ziyán niki añárar mapundi card héng óile IC hoile, citizenship hoile, ID card héng óile. Zehón uggúa manúic duniyar modé foida óiye manúic íbar fúañti ki táke? ID card hoódde, citizenship right hoódde yían ekkán manúicor foran. Háli añára insán boni añára mati fari foran, añár bútore asé héng hoódde yían foran no. Añárar ekkán future, añárar life olla buli añárattú ki laibo? Citizenship right ziyán asé híyan táile añárar izzot táke, híyan nái héng óile añárattú foran ó nái fán, mora manúic ekte fán. Híyan ki zano né? Híyan añárar sob kessú biodata añárar. Híyanor modé fura record tákibo, ói de hétun born, añárar de asé born, de asé die, birthday ze ziyán asé, hé dinottú cúru. Híyanor modé añárar record uçíbo de. Añárar born birthday ziyán asé, hé tulóti híyanor modé ID card, citizenship híyanor modé, ziyán mapundi híyanor modé asé leká tákibo. Ki mani foila cúrur modé aññí har fua de. Aññí folanar fua, añár maar nam ki nam, e nam, bafor nam ki nam, e nam, añár nam ki nam, e nam, añár boc hoddúr, aññí óiyi hon tarikot, beggún sobut tákibo. Toi yían óiye de zehón uggúa maincór foran. Añára táile de añára ziyata táile, yían foran bolte ari. Yían foran no, foran uán. Duniyat táka foredde óile foran uán. Híyan asé de óile, citizenship asé de óile, híyan loi tuñí fura duniyar modé passport banaiyóre berai faribá. Zodi citizenship ziyán asé yían nái de óile, tuñí honó decór modé tara wain gorí berai no faribá. Sur hísafe berai faribá, dóra foille céc. Hétolla buli añárar hók ziyán mari goijjé, Bormaiye adde Moge mari goijjé de, añára ziyán niki mapundi card oinno koume zendilla faiyé, héndilla añárattú age táile yá nái kiyólla añárare zero banai félaiye. Añára eggúa decola koum bonibolla, añára eggúa tháirensa koumor sabut dibolla, añárattú keda de asé hámaka añárar right faibolla buli, añárar right edde hók uin buli thári, zaga zobin sompotti in buli thári. Híin no. Asól right iye de añárar de asé zormor ID card, ziyánore Bormar modé mapundi card, kessú ye lal card héng goríliya. Yíanore Borma hotár modé hoóde ki mapundi card. Mapundi card tákile híba Bormar original decóitta, híbattú de asé foran uán asé, decór hókkor right foran yían fúañti táke. Híyan tákile manúic íba moille ódde ziyata. Manúic íba morgiyói, manúic íbar fúañti card uán asé. Íba haré fua, hoçiyar, hottú aiccé, hoçé moijjé. Tóile mora lac íba górot foijjonto foóñse mane address yían, card yían loi gorí fare de. Añára onora moille, añárar thíkana yó nái. Añárar hoçé foóñsaibo, hon decót foóñsaibo, añárattú de thíkana address thík nái. Mapundi citizenship nái de hétolla. Hétolla buli citizenship ola, dec ola, meçi ola, zobin ola koum bonibolla beggúnottú Arkanor zobinor modé Mog loi larái gora foribo. Buzí faijjó né mor báiyain ókkol? Moge right fai baade deccánore borbad dedde. Añára right ziyán niki asé yían no faileyó, añárare no dileyó, añárattú tákileyó, loi félaiye de óileyó, lekin ze zobinor modé añára foida óiyi, e zobin híyanolla añárattú beca beci muhabbot asé. Hétolla buli añára zobin híyanore basaibólla buli añára átiyar dóijji de óine naki no? Abu Amar Jununi sábe ARSA ye átiyar dóijje de kiyólla? Zobin híyanore basaibólla. Zobin híyan Ruáingar zobin de hétolla. Añárattú ziyán niki citizenship right asé híyan Bormaye no de dile añárare. No dile, no de dile añárare, no dile bola zuri gorí no fari. Taráttu átiyar bol asé, matile añárare marer, matiyó no fari. Te añára lekin zobin ziyánot foida óiyi, zobin híyanor zobini muhábbot óile añára raikkí. Zobin híyanore basaibólla buli añárattú átiyar dóra foijjé de. Hók hoó de yían aga fisá Bormáttu diyaiyó foribó, ar Bormáye no de dóile nize baze añára dec yíanor girós boni zaiyum boi. Mehénnot gorí dóile, kucíc gorí dóile, nize baze añára eggúa decóitta koum boni zaiyum boi, dec yían añárar ói zaibó goi. Tóile añárattú ham gorá foredde kiyólla, ek lombor mazé zobini muhábbot loi, meçi ziyánot añára foida óiyi, meçi yíanor muhábbot raká foribó. Dui lombor mazé añárattú de asé citizenship hoó de yían hámaka lagibó. Yíanolla bóli ham gorá foredde. Moge citizenship right ziyán asé yían Bormaye Mogore diyé, di baade Bormar loi beimani gorí, Bormar military zin zalem ókkol accíl híinore ar fudún zaleme zulum gorí taráre entú neelai félaiye. Tóile Mog hoó de íba beiman de yían Bormaye zani faijje. Taráre hók diyé, right diyé, híyar baade beimani gorí, ekkána gorí chance faiye montor, kessú atiya zurai faijje montor, e Mog ókkole Bormare héntu duñraiyé. Híyar baade fúañti fúañti Ruáingaré yó saf gorí féler. Taráttu alok dec lager de. Taráttu alok ekkán dec lager de yíanolla bóli, decólla bóli en gorí Moge fit baade. Tóile dec de gaga tarár no. Arkan hoó de yíanor mazé zetuwá zat asé, hétuwá zator beggúnor ek kutila hók asé. Lekin beggúnore hókottú marum gorí Moge hoó de ki gaga kubain uicuk goríbolla sar. Dec yíanore gaga kubain de asé uicuk goríbolla sar de Moge, Mogor yían óiye de beci ekkán goddari, zalimi. Tóile taráre terrorist no hoó ar ki hoibó? Tará gorér de ín terrorist. Tará gorér de ín terrorism héndilla de asé iya gorér de. Añára Ruáingaye gorér de ín, añárar Musolmanor kaida kanun, Kuran kitab mozin gorér de óile añárar hókolla añára defense gorér de. Añárar íbar jihad hoó. Añárattú hámaká jihad yían gorá foribó. Añárattú jihad yían de asé gorí ar hámaká añárar hókore añárattú faa foribó, añárar hókore honikka loi di fare de, dibo de nái de yían dehá za de, nizor lodi, nizor añçur uore boddi, tíaiyare duñri fari, zetún uijja tháin no fori hétun duñrat tákiyum. Óran óiye de óile ziraiyum, zirai baade uçí ar fítin duñriyum hókolla. Añára zetodin hók no fai hétodin añárattú duñrat táka foribó. Lodiyat táka foribó, mora foribó, moutore kene añára dhoraiyum. Sai no mori hone faribó duniyait. Aijja moilleyo moillam, hailla moilleyo moillam, mara hái moilleyo moillam, cóhid ói moilleyo moillam, biyaram ói moilleyo moillam, mora to foribó, ziyata honikka no táke, 200 bosór basi honikka no táke. Hétolla bóli moutor dhor hoó de yían dilottú niyala félo. Ze koum ókkolottu hók lager, hók tuaito mone hoó de óile foila cúrur mazé moutor dhor hoó de yían niyalai félo hángor. Hár ekzon elómdar de asé, digiri faiya héndilla de asé, fura decór kessú siyasotdar asé de ítara hoó de ki, zehón ekkán ham goríbar agottún dhor no golaiyó, dhor niyalai féli baade muúmikká añçat tágo, ham gorát tágo. Héngor. Allaye hoó de yían, Allaye hoó de yían, bála ham gorí aró moro. Tuáñlla honó juab sual nái. Hóraf ham gorí moijjó de óile hísab kitab tuáñlla beci. Hétolla añárar bála ham óiye de ki Allaye Kuran kitabor mazé dahái diyé de ki jihad fi sabilillah. Toi yían de bála ham. Yíanor mazé cóhid ói faijjé de óile Allaye de asé hát kuni maf gorí di félaiye, ór añárálla guná udda no óile keéngor. Toi añára yían kiyólla gorí no farir? Allah taalaye fura Ruáingga zatire nizor hókolla loríbolla, azadilla loríbolla, lodibolla, toiyar ói faribólla izzai yare beggúnore Allah taala kobul gorí louk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.